Konsellu Imprensa ho United Nations Development Program, UNDP, halo lansamentu livru Matadalan ba jornalista sira, hodi kobre eleisaun parlamentár. Lansamentu livru Matadalan kobertura eleisaun parlamentár hala'o iha Hotel Novo Turismo Dili, tersa-feira, loron 22 fulan Novembru tinan ne'e. Tuir Diretór Ezekutivu Konsellu Imprensa, Rigoberto Monteiro hateten, matadalan reportajen eleisaun parlamentár importante ba jornalista sira. Tinan iha fulan Jullu liubá, Konsellu Imprensa prodús matadalan ida. Ida-ne'e, matadalan reportajen violénsia bazeia ba jéneru, ne'e mós servisu hamutuk ho UNDP. Agora ita ba segundu livru, matadalan reportajen ba jornalista no média kona-ba asuntu eleitorál. Hatene katak tinan oin ita sei iha eleisaun parlamentár, eleisaun nasionál. Hakarak agradese, primeiru hakarak agradese UNDP nia apoiu, liuhusi fundu Governu España nian, agradese tebes, ita-boot sei suporta. Matadalan ida-ne'e refleta indikadór importante rua. Primeiru, indikadór Lei Komunikasaun Sosiál, artigu 3, Lei númeru 5 de 2014, nia dehan hanesan ne'e. Kona-ba komunikasaun sosiál nian kontribui ba formasaun opiniaun públika no edukasaun sívika sidadaun sira-nian no promove demokrasia. Ne'e, matadalan ida-ne'e atu kontribui ba implementasaun Lei Komunikasaun Sosiál iha Timor-Leste. Indikadór seluk maka matadalan ida-ne'e kontribui ba Konsellu Imprensa nia planu estratéjiku ba tinan 5, 2022, 2026. Matadalan ne'e refleta indikadór importante rua, kona-ba indikadór Lei Komunikasaun Sosiál, artigu 3/2024, no Konsellu Imprensa nia planu estratéjiku ba tinan 4, husi tinan 2022 to'o tinan 2026. Fulan Juñu liubá, Konsellu Imprensa prodús ona matadalan ida kona-ba reportajen violénsia bazeia ba jéneru. Reportajen Celestina Falo, Agida de Jesus Vitoriana, Televizaun Timor Post.